batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohang cóoror Rohingya báiyain, bóinain, onora beggún bála aramiyot asó bóli acá gorómor. Bismilláhir rohmánir rohím. Aziya 25 tarík januwari 2025, onorár muúntu ekkán de asé Voice of Arkanor hóbor loiyóre aiccóm. Toi yíanor mazé lekédde, Busidongor uttore de asé Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA loiyóre terrorist group zibá asé, ibá loiyóre de asé mukabela óiye hoiyóre hóbor gán ziyán leikké. Toi ebar de asé lekédde Arkanor Busidongor uttore 2025 januwari 24 taríkor din Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA loiyóre terrorist group zibá asé, ibá loiyóre de asé bicí hótara mukabela óiye. Toi aró lekédde Busidongor uttore ziyán niki Ngarancongor bazaiya ziyán niki Hañsá Aiccá Delfara asé, zaga yíanor mazé zibá Mogor hátiyar dóijje de terrorist group asé, ibá loi Arkan Rohingya Salvation Army loi góliyore de asé mukabela goijjé. Larái óiye de hotúnot hoitó gile 24 tarík dinor 2 baze 30 minitor mazé cúru óiye, azinna 5-6 baze foijjonto lagatar mukabelar mazé accíl. Toi larái íbar mazé terrorist group zibá asé, ibár torfóttu 14 zonor uore mara moijjé, 17 zonor uore de asé gáil óiye. Toi endilla aró de asé Arkan Rohingya Salvation Army elan goijjé de, hoiyé de bóle, ze honó torika loi, ze honó mojburi loiyóre, Arkanot asó de zeto dóilla thairánsa koum ókkol asó, zeto dóilla koum ókkol asó, tuáñra Mog bagire honó torika loiyóre sát nodibá. Ítarar loi, ítarare honó modot nogoríba, ítarar fúañti noóddañçibá. Te eén hoiyóre de asé, ítarar torfóttu warning ó diyé bóli hoiyóre leikké. Toi bad baki de asé, onora Arkan Rohingya Salvation Armylla beca beci fottí uggúa Rohingya koumor uore wajib ítaralla dua goríba. Ar matá gona zedún Rohingya asó, onorár uore hók ítarare modot goríbolla, modot gorán onorár uore foroz dóilla wajib ó, zeilla buzónot aiyér onoráttu. Foroz hoilé hoó, wajib hoilé hoó, ítarare fottí uggúa Rohingyattu matá gona modot gorá foribó. Ítara mor Rohingya báiyain ókkol, Arkan Rohingya Salvation Army hoó de íba, ozirani noziraiyóre de asé, Arkanor mazé zanoder cóhid ór, endilla Mog bagire time to time marar mazé, Mondu Busidongor mazé lagatar asé. Endilla mazé mazé ekkán diyan de asé report uçiyóre aiyé de. Fottígan honó uçiyóre nuaiyér. Te etolla añáráttu kiyal gorá foribó. Aziya Arkan Rohingya Salvation Armyr marar duara Mog bagiye noóite añáráre hondilla zulum gorér Arkanor mazé. Mog bagi Tueme Nang zibá niki asé, íte ki hoóille interview mazé monot asé né? Uñijjar tolor kura Rohingya hoó de íba, añáráttu zetunot mone hoó etunot uñijja algai niyalaiyóre háiyum de, endilla mesal diyóre hoóille interview mazé. Aziya ei Mog bagir zimmadar zibá Sai Uzi Cóu Tueng Ming asé, íte aziya 25 tarík januwari 2025 din onorá video lok faiba. Video mazé aziya ki hoór? Añárar Arkanot de asé Mogor de Rohingyaye, Rohingyar pablike saán né, añára añára maramari di di táki. Añára ezzonore ezzone mari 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 félai, yián ítara saá né. Te etolla añáráttu fathire thikai rakíte, añáráttu fathire solaite, fathi hoó de íba zitite, añáráttu ki laibo? Koumor saport laibo, ze honó uggúa koumor fathittú. Te etolla añárar honó koume nosaá de ki, Ruáingaye nosaá, Moge nosaá de ki, añára añára maramari di. Militeri kaunsile añáráre estemal gorédde, íin aziya aiyóre haré hoódde, Ruáingaré hoódde, Mok koumoré hoódde, intarviur mazé, bidiyur mazé, onorá lot faiba. Iín haddú aramor báiyain, foórai nofélaiyó. Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íbaye 2016 óite e 2025 foijjonto marat táikke dé yíanolla bóli yíanor duara hoói aiyér dé. Noóite yar age añáráre Uñijjar tolor kura hoóille Ruáingaré, Bangali hoóil. Yá aziyar bídiyo sai buzí só Mok bagire hoiyé dé íbar mazé, foóila hoiyé Ruáinga, dusára nomboror mazé Musúlmane hoiyé dé, báfi sógoi. Dua goijjó, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.